Ngāti Kōtuku koe, haruru mai i te whare. Inā nō Rangitāwhi koe, haruru mai i te whare. Haruru mai te whare mō te hapū o Ngāti Hine! E ngā maunga kōrero e, ko Ngāti Hine tēnei te rā poe atu nei ki te hāpai te take matapopore o te rā nei e, mihi mai rā, mihi mai rā, mihi mai rā. Whakapiri, whakatata. Tuia i runga, tuia i raro, tuia mai ngā muka o Ngāti Ruanui, kia pūtikitiki, kia pūtaitai, kia turuturu ā-witi waka maua, kia tīna! Tīna! Haumi e, hui e! Tāiki e! E te marae e takoto nei, te āwera, takoto. E te ware a Ruapūtahanga e tū nei, e tū. E ngā mate, koutou kua riro atu ki tua o pae maumahara, aere koutou, e moe. E ngā kanohi ora, tēnā uiui tātou. Ko Ngāti Ruanui te iti o ngā iwi ka whai pānga ki roto i a Ruruku waka tūpua. Te waka taunga ki Rēme Tiriti mō te awa tūpua o Wanganui. I roto i a Ruruku waka tūpua, ko Tūpua te kawa. Ka tīkina atu e au a Tūpua te kawa, ei tāūū kōrero māku. Ei waka mārama hoki ōku whakaaro mō te tangata e iai ana ki te tiaki te taonga nei, ko te taiao. Nō te kawa o Rātūpa te kawa, ei taura ere nā te awa tūpua o Wanganui me ōna tāngata ki te kawa nō Tauitorangi. Me i mea e matau ana te tangata ki te kawa ora, ka mārama aia ki tōna hononga ki ngā atua, ki ōna tūpuna, ki tōna marae, ki tōna taiao. Ka mārama hoki a pēhea te tiaki i ngā ruruku, ngā kōrero, ngā tīkanga e pā ana ki tōna taiao. Ka whakakorikori ai e te iwi, ā, e ringa raupā ōna. Mā reira ka taea te kī atu, āna, he tangata tiaki a ia. E hoki ana ki a Tūpa te kawa me ngā kawa kei roto i a ia. Ka kōrero ai mō ēnei kawa e wā, me te hāngai o ēnei kawa ki te tangata tiaki taiao. Ko te kawa tuatahi, ko te awa te mātāpuna o te ora. Ko te awa ngana e puna waiora, e wāngai ana i a mātou, āna uri noho mai rā i ōna taataha. E kāinga hoki ana te tini o Maru, ā, ko Maru te atua o te wai māori me ngā ū o roto. I mua tonu i te ītuna, me tukururuku. Tēnā, tēnā, pārā, pārā, ārā mai rā ki te hōpū. Ā, me oatu te tuna tuatahi māna, mā Maru. Ka pai, ka pai. E te tangata tiaki taiao, me ono ki ō tātou atua Māori, mā te tukururuku, mā te wai tikanga. Ko te kawa tuarua, e rere kau mai te awanui, ma te kāhui maunga ki Tangaroa. Ko tahi tonu i te awa e rere atu ana mai tana pūtake ki te pūaho. I whakataungia i ngā mātua ko ngā tamariki a Tama Te Ura o Kuruwaka, ei tūpuna mō te awa, ei waka kotahi i ngā uri maha. Ki te whakatū, ngā kawau o uta i tētehi kaupapa, me wai whakaaro rātou ki ngā tōreo tai. E te tangata tiaki taiao, puritia kia rānaunga ki ngā tūpuna, ā, kia mataara ki ngā ua ka puta i ō mahi. Ko te kawa tuatoru, koi te awa, ko te awa pou. E hononga tō te iwi ki te awa tūpua, mēnā ka ora te awa, ka whai oranga te iwi. Nei rā au nō te Moriu Whenua, he rōpū tae tamariki taiao. Ka tū ā mātou wānanga ki runga marae. Kua ako mātou mō te kākai, ko tō rātou mai e whakapae i te wai kia mā. Ka tātai whakapapa hoki mātou ki ngā tūpuna ngā whenua, kia ea ai te kōrero, piri whenua, piri tāngata. E te tangata tiaki taiao, kia ū ki tō marae, ā whakakāngia tō ai ki runga o whenua tūpuna. Ko te kawa tuawā, ngā manga iti, ngā manga nui e onoono kau ana, ka tupu hei ao tupua. Ahakoa e ao kotahi, e maha ngā wai ka tere ki roto ki a ia. E tou tēnā ngā ringaringa mai e āpai aki te katoa o te oi ki te mahi tahi mō te oranga o te taiao. Ko aua ringaringa, ko ngā whānau, ngā kaunihera, te kāwanatanga, ngā puna ika, ngā pāmu, ngā kaiauika, ngā kairangau hoki. Engari, kia ngātei te oi te waka. E te tangata tiaki taiao, whakauiuia mai ngā iwi ki te mahi tahi, ā, kia raupā ki ō ringaringa. Nō reira e te iwi, ko te tangata tiaki taiao e matau ana ki te kawa ora, ki tōna hononga ki ngā atua, ki ōna tūpuna, ki tōna marae, ki tōna taiao. Ka mārama hoki a pēhea te tiaki i ngā ruruku, ngā kōrero, ngā tīkanga e pā ana ki tōna taiao. Ka whakakorikori ai te iwi, ā, e ringa raupā ōna. Mā reira ka taea te kī atu, Āna, he tangata tiaki taiao koe, he tangata tiaki taiao au. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. E ika noho i roto Pākehā i runga Rangitāwhi ka puta te whakahau me whiu ko te poe hei waka ari ake i te iwi Pākehā nāna nei i taka te Tiriti o Waitangi ka maringi ngā toto te pakanga o Waitara ka toro te ahi ka uri i te motu ka murua te whenua ka iri te raupatu e. Ka puta te oati ati tokowaru kara te pakanga i te ngutu o te manu ka mate i reira ko ngā toa taua ko ia ko Manurau me ana ōia i runga o Turuturu i roto o Tāwiti i Papati Hakehake i runga o Pōtuku i Tauranga ika i roto Waitotara e. He aha tā koutou e hine mai whakaaro nā? Hau, kei te whakaaro rā mātou ki te hoki ki te Pākehā. Ka hoki te pakakohi ki te Pākehā, ka tū te haki mā, he waka waina putu ka mau i reira. Ko te tini o te iwi, utaina atu ana i runga i a Te Taati, ka tere moana nui atu ngā waka uta kei Ōtākou ka tū te rīpeka mahi nui mō ngā tau e toru mate mate ki reira te tini o Ruanui ka hora te marino maunga rongo e. poi. Tēnā pakipaki mai anō mō Ngāti Hine! It's like these hapu